Thanks for calling. Fakatulou atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Tapu foki ki he ongo faifekau, kae ʻumaʻā ha taki lotu. Lata moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha talitali lelei ki he laumālie kotoa ʻoku mātā ʻa e polokalama pakipaki lēsoni fakauike ʻoku faʻo atu pea mei heni. Ongo tangata, ko e ngaahi uike mai ko eni faiako lēsoni ʻoku fakatokangaʻi hake pē, toki faʻa akoʻi hake pē lēsoni ia he Tuʻapulelulu, Falaite, ke toki tiliva he Sāpate. Hangē ʻoku mole ʻapasia ki he lēsoni, hono fakaʻapaʻapaʻi ʻo e lēsoni, hono tokaʻi mo e māluʻia ʻoku tonu ke ʻi he loto ʻoʻoku ko e faiako lēsoni, ke u haʻu mo ia ke fai ʻaki e lēsoni, hono ako e lēsoni, hangē ʻoku lele ʻaki pē ʻa e ʻilo fakamatala. ʻI he tuʻunga ko ia ʻoku mahino ʻaupito ʻoku fiemaʻu ke tau lotua, tau ako lēsoni. Fakamanatu kiate au ʻa Selemaia 10 veesi 6, he ʻoku ʻikai ha taha ʻoku hangē ko koe ʻe Sihova. ʻOku ke lahi koe, pea ʻoku lahi ho huafa ʻi he Māfimafi. Pea ko e ʻOtua ʻoku tau ako ki ai, pea ʻi he laumālie ko ia, ʻoku fakaafeʻi ʻa Sēkope, faifekau Sēkope ʻUhila, fakamolemole, ka ke hanga muʻa ʻo tataki hano lotua ʻo ʻetau lēsoni kimuʻa ke tau hoko atu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko Māfimafi ʻoku taʻe hano tatau, pea ʻoku ʻikai ke malava ia ke mau hanga ʻo mahinoʻi kakato ʻa e loloto pea mo e māʻolunga, māʻokupu ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona ki ho kakai, mo e ngaahi meʻa kotoa naʻe tohi hoʻo folofola, ke mau ʻilo ki ai fekauʻaki pea mo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku mau maʻu pē ʻa e ngaahi tohi ʻoku lekooti hoʻo folofola. Naʻa ke hanga ho Laumālie ʻo fakamafaiʻi e kau tangata tohi, ke fakahā ʻi ai kiate kimautolu ko hai e ʻOtua ʻoku mau tauhi. Pea ʻoku pehē ʻemau loto taha ʻi he houa ko eni, ke mau kole atu ki he ʻAfiona ʻa e poto mavahe, kae ʻumaʻā ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakalea, fakaulo, fakahā ʻiate kimautolu, ʻiate kinautolu ʻoku fanongo mai ki he polokalama fokotuʻutuʻu ako lēsoni ko eni, ke hoko hoʻo folofola ko ha maama ke ne tataki kimautolu he kuonga faingataʻa pea mo fakapoʻuli. Fakamolemole ʻEiki kapau ʻoku fēfē haʻamau fakafōtunga ki he ʻAfiona, kae tuku pē ʻAlā ke tau feohi mo koe ʻi he polokalama ni kae ʻoua kuo mau hokosia ʻa e ngataʻanga. Mau kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakalaka mai eni ʻe ongo faifekau ʻi he lēsoni ʻe fitu. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he lēsoni fika valu, ko e hā nai ha konga ʻo e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai naʻa ke manako ai, pe ʻoku ke fie fakamamafaʻi, ke tau kamata ʻaki ʻetau talatalanoa ki he lēsoni? Taki pē faifekau Sēkope, kamata mai, pea toki hoko atu ki he faifekau Fili. Mālō ʻaupito Toketā ʻemau faingamālie. Ka ʻoku ou kole pē ke u hūfanga pea mo fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kuo tala pea mo kāpui. Pea telia naʻe ʻi ai ha fakakaukau, pea mo e faʻahinga fakalea ʻe taʻefeʻunga pea mo taʻetaau, pea mo hoʻomou fanongo. Fakamolemole ʻAlā kau fakamalumalu atu pē he kolosi ʻo Kalevale, ke ne toki fakakakato mo fakaaʻu atu kiate kimoutolu ʻa e ʻuhinga totonu ʻo ʻene folofola. Neongo ia ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau, kae fai pē ha fakalavelave atu ki he ngaahi fehuʻi te ne lava tataki kitautolu ʻi he polokalama ni. Mālie fau ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo e lēsoni ʻo e kuata ko eni. Pea ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito pea hulu ʻānoa e ngaahi fakakaukau mālie ia kuo lekooti. Ka te u lavesiʻi atu pē ki he lēsoni ko eni kuo tau toki situʻa mei ai, e lēsoni hono fitu, ʻa e kovinānite ko ia pe ko e fakapapau ʻa ia naʻe fai ʻi Sainai, pea ʻoku ʻiloa ko e kovinānite ʻa Mōsese. Ko e tupuʻanga ʻo e kovinānite ko ia pe ko e fakapapau pe ko e naʻe foaki ʻi Sainai, ko e foʻi fakaʻaliʻali mahino mo moʻoni ʻa e ʻofa moʻoni ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻOtua ʻoku tau lotu mo tauhi, ko e ʻOtua kumi mai. Talu pē pea meia ʻĀtama. Hinga ʻa ʻĀtama ʻi heʻena talangataʻa, mo e kumi mai ʻa e ʻOtua. Aʻu mai ai pē fononga mai ʻo aʻu kia Noa, aʻu mai kia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, aʻu hake ki heʻene fānau ē ki ʻIsipite, mo e kei kumi mai pē ʻa e ʻOtua. Ka ko e kovinānite ko ē naʻe foaki ʻi Sainai, ko hono fakahaaʻi pē ia ʻo e kei ʻofa mai ʻa e ʻOtua, ko ʻene kei feinga mai ke kumi mai kitautolu, fakataha pea mo ʻene feinga ke tau feohi vāofi pea mo ia. ʻOmi ai e ngaahi tuʻutuʻuni, ngaahi fono, mo e ngaahi lao, pea mo e kovinānite ko ē ʻo Sainai, ke ui ʻaki kitautolu, ke tau toe foki pē ki ai, mo manatuʻi e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua. Mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau ʻUhila, Faifekau Steven. Mālō ʻaupito, Toketā, e maʻu faingamālie pea tuku pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fakahoko. Kae ʻatā muʻa ke u lave atu ki he lēsoni pea mo e fehuʻi kuo tuku ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e lēsoni ʻoku tau situʻa mei ai, ʻoku ou hangē pē ko e Faifekau Sēkope ʻUhila ʻi he toʻo mai pē ʻa e lēsoni mei he lēsoni kuo ʻosi, naʻa ku mālieʻia ai pea ʻoku ou loto pē ke fakamamafaʻi ʻa e fakatātā ko ē ʻe he ʻOtua ia ko e ʻīkale. Pea ko ʻIsileli ko e ʻuhiki ia. Pea ʻi he tohi ʻa Teutalōnome vahe 32 veesi 11 ʻoku pehē, hangē ko e ueʻi ʻe he ʻīkale hono pununga, ʻo ʻōʻōfaki ki hono ʻuhiki, ʻo mafola atu hono kapakau, ʻo ne toʻo hake ʻa kinautolu, ʻo fua ʻa kinautolu ʻi hono kapakau. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻīkale he naʻa ne fakatupu. Pea mo e ngāue ko eni ʻa e ʻīkale ʻa ʻene ueʻi hono pununga kae ngangana ʻa e fanga kiʻi ʻuhiki. Pea ko ʻenau fai feinga ko ē ke ngāue honau kapakau ke puna, kae ʻikai lava lelei, ʻoku fakafokifā pē ʻoku nau toe ʻi he kapakau pē ʻo e ʻīkale. Pea toutou hanga ʻe he ʻīkale ʻo fai ʻa e meʻa tatau, kae ʻoua kuo mālohi ʻa e fanga kiʻi ʻuhiki ko eni ʻo lava pē ke puna ʻiate kinautolu. Pea ʻoku ne hanga ʻo akoʻi mai pē ʻa e ʻaloʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ne toutou ʻomi pē ʻa e ngaahi faingamālie kiate kitautolu hangē pē ko ʻIsileli. Kae ʻoua ʻoku tau matuʻotuʻa fakalaumālie ʻo lava pē ke tau puna pē ʻiate kitautolu. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ne kei fai tokonia pē kitautolu ʻi heʻene ʻaloʻofa. Mālō. Mālō ʻaupito e ongo faifekau. Mahuʻinga ia ʻaupito he ongo tānaki, ko e kumi mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e ʻīkale ʻa ʻene ʻofa. Lēsoni valu eni, pea ko e fakapālangi ʻulu ko e, ʻulu e lēsoni ko e covenant law. Naʻa ku fiha fakakaukau pe ko e hā hono fakatonga. Pea fakaofiofi pē fakatonga ko e fekau ʻo e fuakava. Ko e fekau ʻo e fuakava. Lau e Teutalōnome vahe 7 veesi 9, fakamaʻunga ki ai e lēsoni. Pehē ko ia ke ke ʻilo, ko Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua ia Ko e ʻOtua angatonu. ʻA ia ʻoku ne tauhi ʻa e fuakava mo e ʻaloʻofa mo kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia, pea fai ki heʻene ngaahi fekau, ʻo aʻu atu ki he toʻutangata lauiafe. Ko e fuakava ʻa e ʻOtua ʻi he talateu ʻa e lēsoni, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi fekau, ʻoku ʻi ai hono ngaahi tuʻutuʻuni, hono ngaahi fono, hono ngaahi lao. Tohi ko ʻa Saame 23 veesi 3 ʻoku pehē, ʻoku ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻoku ne tataki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Pea fehuʻi leva he lēsoni, ko fē ia e hala ʻo e māʻoniʻoni? Pea tali pē ki ai Saame 119 veesi 35, mo e veesi 172. Pehē, ngaohi au ke u ʻalu ʻi he hala ʻo hoʻo ngaahi fekau, he kuo u fiefia ai. ʻE lea ʻaki, ko e 119 veesi 172 eni, ʻe lea ʻaki ʻe hoku ʻelelo hoʻo folofola, he ʻoku māʻoniʻoni hoʻo ngaahi fekau. ʻA ia ko e talanoa ko ē Saame 23 veesi 3 fekauʻaki pea mo e ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ʻoku talanoa ia fekauʻaki pea mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Pea ko e lēsoni ʻo e uike ni, ko hono fakamāʻopoʻopo, ko e fē feituʻu ʻoku pununga ai ʻa e fekau ʻa e ʻOtua he kovinānite ʻi Sainai. Kovinānite ʻa Mōsese. Tau hoko atu, pea ʻi ai pē ngaahi fehuʻi he ʻaho takitaha. Pea ko e fakaʻamu ke ʻosi ko ē ʻetau tali ngaahi fehuʻi, te tau lava leva ʻo fakamāʻopoʻopo mai ke tali ʻa e muʻaki fehuʻi ʻoku ʻoatu he talateu ʻo e lēsoni. Faifekau Sēkope, fakamolemole, ke tokoni mai muʻa. Talanoa mai ange ki he fakakaukau ko e kakai fili ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Mālō ʻaupito Toketā. Ko e kakai fili ʻa e fānau, ʻa e kakai ʻIsileli. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau ia kitautolu ʻe tauʻatāina ke fili. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke sioloto ange ki he faʻahinga, ki he foʻi meʻaʻofa ko ē ʻoku ʻoatu kia koe ko e fili. Kapau ʻoatu kia koe ke ke fai ha fili, te ke sioloto pē koe ki he ngaahi meʻa ʻe makatuʻunga ai hoʻo fili ha meʻa. Fili ha faiʻakau, pe ko ha fili ha ngāue, pe ko e fili ha kakai. Mahalo ʻe lahilahi ange pē ke fakaʻinga fakatefito pē ia heʻetau fakaʻinga fakakaukau pē ʻatautolu. Ko e faʻahinga ʻuhinga pē ʻatautolu, ʻe makatuʻunga ai ʻeku fili ʻa e meʻa ko ia ko ē ʻoku ou fili. Ka ko e foʻi fakalea ko ē, ko e fili ʻe Sihova ʻa ʻIsileli, ʻoku ou ʻuluaki fie ʻomi e fakakaukau ke mahino, ko e fili eni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha fili ʻa ha tangata. ʻOku ʻikai ko ha fili naʻe makatuʻunga ha faʻahinga meʻa. He naʻe fili ko eni ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalame, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻa ʻEpalame haʻane faʻahinga ngāue pe ko haʻane faʻahinga lelei, naʻe makatuʻunga ai hono fili ia ʻe Sihova ke fakahoko mai mei ai ʻa e talaʻofa ko eni. Ko Sihova naʻa ne fai e fili, pea ko Sihova pē ia ʻoku ne ʻilo e ʻuhinga naʻa ne fai ai ʻa e fili. Ka ʻoku hā ʻia Teutalōnome vahe 7 veesi 6, he ko e kakai māʻoniʻoni koe kia Sihova ko ho ʻOtua. Hanga eni ʻe Mōsese, tohi ʻa Teutalōnome ko e ngaahi fakalotolahi fakaʻosi ʻa Mōsese ki he kāinga pea nau toki aʻu ko ē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Mou ia ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ka ko ʻene fakamanatu eni ki he kāinga ʻIsileli. ʻE ʻIsileli, mou manatuʻi ko e kakai māʻoniʻoni kimoutolu ʻa Sihova. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ko e kakai naʻe fili kimoutolu ʻe Sihova, naʻe maʻa, naʻe maʻa moʻoni moʻoni pē fili ʻa kimoutolu ʻe Sihova. Kuo fili koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ke ke hoko ko e kakai ʻofeina. Ē? ʻA ia ko e talaange ʻe Mōsese, ʻe ʻIsileli, ko e ʻuhinga hono fili kimoutolu, koeʻuhi naʻe ʻofa atu e ʻOtua kia moutolu, pea ʻoku toe fiemaʻu ke mou ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ia ko e foʻi ngāue ke na feʻofaʻaki. Ko e ʻOtua ke hoko ko e kakai ʻofeina ʻi he kakai kotoa pē ʻoku ʻi he funga ʻo māmani. Ko e foʻi tāpuaki mavahe ia maʻa ʻIsileli. He naʻe kei fili ko ē nautolu hangē ko e fakahua ʻoku fai. Naʻe fili ko ē mei he mata ʻe lauiafe, ē? ʻA ia ko e foʻi fili ia naʻe fai ʻe he ʻOtua, naʻe fai ko eni ki ʻIsileli. Naʻe makatuʻunga pē he fili ʻataʻatā pē ia ʻa Sihova. Naʻe aʻu mai ki he taimi ʻo Tēvita, naʻe laulau tānga ki ai ʻa Tēvita hono taimi ʻia 2 Samiuela vahe 7, veesi 23 ki he veesi 24, pea naʻe pehē ʻe Tēvita, Ko fē ia ha puleʻanga ʻe taha ʻi māmani kuo tatau pea mo ho kakai, ke hangē ko ʻIsileli, ʻa ia naʻe ʻalu atu ʻa e ʻOtua ke ne huhuʻi ko e kakai maʻana ke fakaongoongoleleiʻi ia mo fai ʻa e ngaahi meʻa fakamanavahē. ʻA ia naʻe mahino kia Tēvita ʻa e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe he ʻOtua ʻa e kakai ʻIsileli. Pea ʻikai foki ke mahino ia ke mahalo ki he kāinga, ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻilo, manatuʻi ko e fili eni ʻa e ʻOtua. Naʻe kehe ʻaupito pē ʻene fili ʻana mei he fili ʻa e tangata. Ka ʻoku ʻuhinga nai eni ʻi he fakakaukau, he taimi lahi, mahalo pē he faʻahinga ni, mahalo pē naʻe filifilimānako e ʻOtua. ʻOtua ko e Fuakava Motuʻa, mahalo pē naʻe ʻi ai ha faʻahinga hā mai ha filifilimānako mei ai. He ko e tau fakamokopuna, pe ko e tau fānau, ʻi ai pē tau leʻo, ko e tokotaha ko e my favorite ia ʻoku, ē? Pe ko e kiʻi mokopuna. Ka ʻi he aʻu ko ē ki he Fuakava Foʻou, hā mai ai ʻa Sīsū ia ʻene fili. Naʻe ʻikai ko e kau Siu pē naʻa ne fili ke ne ngāueʻaki. Naʻe ʻi ai mo e kakai kehe ia kau ai e fefine Samaletane, Samēlia, ē? ʻA ia ʻoku tau sio ko ē ki ai, ko e hā hono ʻuhinga naʻe fili ai ʻe Sihova ʻa e kakai ʻa ʻIsileli. ʻE ongo tangata, ke tokoni kiate kitautolu ke tau mahinoʻi e foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku pau ke tau tali tautolu e foʻi fehuʻi ko eni. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe Sihova ʻa ʻIsileli? Ko e mahino kiate kitautolu e foʻi ʻuhinga ko ē naʻe fili ai ʻe Sihova ʻa ʻIsileli, pea mahino leva kiate kitautolu naʻe ʻikai ke filifilimānako ʻa e fili ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, naʻe fili ʻe Sihova e fāmili ʻo ʻEpalahame. ʻIa Sēnesi vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 3, ʻoku pehē ai ʻe tohi ʻa Sēnesi. He kuo pehē ʻe Sihova kia ʻEpalahame, ʻAlu koe ʻi ho fonua, pea mei ho kāinga, pea mei he fale ʻa hoʻo tamai, ki he fonua te u fakahā kiate koe. Pea te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi. So, ā? ʻEpalahame, te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga ʻoku lahi, ʻe lahi. ʻA ia ʻoku mahino pē ia pē mei he kamataʻanga ʻo e fili ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame, ʻe lahi e ngaahi fonua ʻo māmani te ne fakatupu ʻo makatuʻunga he fili naʻa ne fai. Pea te u tāpuakiʻi koe ʻo ngaohi ho hingoa ko e lahi, pea te ke hoko ko e tāpuaki. Ongo tangata, kapau te mo sio ki he niusi, pea mo sio ange ki ʻIsileli heʻene tuʻunga ko eni he ʻaho ni. Fekeʻikeʻi ko ē naʻe hoko ʻi ʻIsileli pea mo Palesitaine. Manatu ki he palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame, te u tāpuakiʻi koe pea te u ngaohi ho hingoa ko e lahi. Pea te ke hoko ko e tāpuaki. ʻE monūʻia kinautolu ʻe tāpuakiʻi koe, pea ʻe fakamalaʻiaʻi ʻa kinautolu ʻe kapeʻi koe. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Kotoa pē ʻo māmani. ʻE monūʻia e faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. It's already inclusive pē kakai ʻa māmani ia from the beginning, pea mei he kamataʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻe fili ai ʻe he ʻOtua ia ʻa ʻEpalahame pe ko ʻIsileli ko ʻene kakai, kuo pau ke ʻi ai e vaka ia. Kuo pau ke ʻi ai e vaka ke fakafounga mai ai ʻene tāpuaki mo ʻene monūʻia ki māmani. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha, kapau ko ʻEpalahame, mahalo naʻe ʻi ai ha taha kehe ia. Ko e fili ko eni, ko e fili ke fakahoko mai ai, pe vaka mai ai ʻene tāpuaki ki māmani kātoa. Ē? ʻE monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi fonua kotoa pē ʻo māmani. ʻEkisotosi vahe 19 veesi 5 pea mo e 6, ko hono ʻuhinga ʻe taha ʻoku ʻasi mai ʻi he tohi ʻa ʻEkisotosi. Ko e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli ke nau hoko ko e kau taulaʻeiki mo e kakai māʻoniʻoni. ʻA ia ko e fatongia ʻo e taulaʻeiki ko ha tokotaha ʻoku tuʻu vahaʻa he ʻOtua pea mo e kakai. Mediator, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga naʻe fili ai ʻa ʻIsileli, ʻIsileli, sai, te mou ō mai ʻo tuʻu vahaʻa he ʻOtua pea mo e kakai kotoa pē ʻo māmani. Ko homou fatongia ia te mou tuʻu ʻi loto. Fetuʻutaki ki he ʻOtua, haʻu pē mei he ʻOtua kia moutolu, moutolu ki he kakai. Kakai kia moutolu, moutolu ki he ʻOtua. Ko e fatongia ia naʻe fili ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli. Naʻa ne ʻuhinga naʻa ne fili ai ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku tau sio leva ki ai, ki he anga e fili naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻIsileli. Mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau ʻUhila. Pea ko e talanoa ia ki he fili ʻo ʻIsileli ʻo e taimi ko ia. Faifekau Fine, fakamolemole ke talanoa ange ki he fakakaukau. Ko e siasi, ko e ʻIsileli fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Pea ʻi heʻetau sio ki he ʻIsileli ʻo e ʻaho ko ia, meʻa ni ʻoku tau fakamamafaʻi ʻa ʻetau makehe, kae ngalo naʻe pekia ʻa e ʻEiki maʻa e taha kotoa pē. Mālō ʻaupito, Peni. Ko e meʻa mahuʻinga ʻetau mahinoʻi, ko e siasi, ʻa e kau muimui ʻo Sīsū ko e ʻIsileli fakalaumālie ia ʻo e ʻaho ni. Tala mai ʻe Kalētia vahe 3 veesi 29. Kapau ʻoku ʻa Kalaisi ʻa kimoutolu, tā ko e hako ʻo ʻĒpalahame ʻa kimoutolu. Pea ko e fānau hoko ʻo fakatatau pea mo e talaʻofa. ʻA ia ko e kau ʻIsileli kitautolu, hako ʻo ʻĒpalahame. Pea ko e ʻIsileli ko ē ʻo e kuohili, naʻa nau tuʻu maʻu nautolu he meʻa ko eni ko e makehe. Pea naʻa nau ui leva ʻe nautolu e toenga ʻo e kakai ko e Senitaile. Pea ʻoku fakaloloma, ʻoku nau kei maʻu pē ʻe he kau ʻIsileli ia mo e kau Siu ʻa e fakakaukau tatau pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ʻoku hoko ia ko e akoʻanga kiate kitautolu ʻIsileli fakalaumālie. Neongo ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui kitautolu ko e kakai makehe, ke makehe hotau ʻulungaanga mo ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku ui ʻe he ʻOtua ia kitautolu ke tau hoko ko e maama ki māmani kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻofa e ʻOtua ki māmani kotoa pē, naʻe pekia ia ʻi he kolosi, koeʻuhi ko māmani kotoa pē. Sione vahe 3 veesi 16 ia. Pea tala mai leva ia Hepelū vahe 2 veesi 9, ka ʻoku tau mamata kia Sīsū, kuo fakapaleʻi ʻaki ia ʻa e nāunau mo e ongoongolelei. Koeʻuhi ko e kātaki ʻa e pekia, ʻa ia naʻe ngaohi ke māʻulalo siʻi ʻi he kau ʻāngelo, ke ne kamata ʻe ia ʻa e pekia koeʻuhi ko e kakai kotoa pē, ko e meʻa ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tala mai he tohi Hepelū vahe 2 veesi 9, ke fakamanatu pē. Neongo pē ko e kakai mavahe kitautolu, ko ʻIsileli fakalaumālie kitautolu, ko e kau muimui ʻo Sīsū, ka ʻoku fiemaʻu pē ke tau manatuʻi ʻoku ʻikai ko tautolu pē ia ʻoku ʻofa ki ai e ʻOtua. ʻOku ʻofa e ʻOtua ki māmani kotoa pē, naʻe pekia ia koeʻuhi ko māmani kotoa pē, ke fakahaofi e taha kotoa pē. Mālō. Mālō ʻaupito e ongo faifekau. ʻOku kakanoʻia fakaʻuhinga, pea fakalaumālie ʻaupito, ʻaupito e ongo tānaki, pea ʻoku femaliʻaki vāofi ʻaupito, ʻaupito e ongo tānaki. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ke u tānaki ki ai. Tau hoko atu, ʻa Mōnite, ties that bind, ties that bind. Faifekau Sēkope, fakamolemole. Ke talanoa ange ki he felāveʻi ʻa e fono, kelesi, pea mo e fuakava, kovinānite. Mālō ʻaupito faifekau. ʻUluaki ʻoku ou fie lave atu ki he kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai ko e ties that bind, ē? ʻOku ou kiʻi fakalavelave atu ki hono fakatonga e kiʻi fakakaukau ko ia. ʻOku hangē kiate au ha foʻi nonoʻo ʻoku maʻu. Ko ia. Pe ko hono fakalea ʻe taha ko ha foʻi nonoʻo ʻe ʻikai ke toe homo. Fekauʻaki pea mo e fono, kelesi, pea mo e kovinānite. ʻA ia ko e fakakaukau e ʻaho ko eni, ko e fehuʻi leva. Ko e hā e foʻi nonoʻo, pe ko e hā e foʻi fakamaʻu ʻoku ne hanga ʻo fālute pe nonoʻo fakataha ʻa e fono, kelesi pea mo e kovinānite. Tala mai ai he foʻi fakalea ko e ties that bind. Ko e foʻi nonoʻo ko ia, ʻe ʻikai ke toe lava ia homo, ē? ʻUluaki, tau manatuʻi maʻu pē anga ʻetau sio. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ʻe haʻi ʻe he tangata, ʻi ai pē hono founga ia ʻene lava ʻo vete ʻaki. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku haʻi pe nonoʻo ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻi ai hano mafai, pe ʻikai ke ʻi ai ha taha hano ivi te ne lava ke ne hanga ʻo fakavetevete foʻi haʻi pe ko e foʻi nonoʻo ko ē ʻa e ʻOtua. ʻUluaki ke tau sio ki ai ko e fono, kelesi, pea mo e kovinānite, pe ko e toluʻi meʻa ni kotoa, ko e huʻu kotoa pē kinautolu ia pea mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kākunga pe ko ha pikinga e tangata ia, pe naʻe kau atu hono faʻu e fono. ʻIkai, ko e ʻOtua pē ia. Ko e kelesi, kelesi maʻataʻatā pē ia, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha pikinga pe kau atu e tangata ki hono faʻu e foʻi meʻa ko ia. Pea mo e kovinānite, ko e kovinānite, ko e ngaahi faʻu kotoa pē ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi toluʻi meʻa ni, ko e faʻu kotoa pē ia ʻe he ʻOtua. Pea kapau ʻoku hanga he ʻOtua ia haʻi kinautolu, ʻikai lava ha tangata ia ke ne toe hanga fakavetevete ʻa e foʻi haʻi ko eni. Pe ko hono fakalea ʻe taha, kapau te u hanga fakalea ke toe mahino ange, ko e ngaahi palani ngāue eni, pe ko e fokotuʻutuʻu kotoa pē ia ʻa e ʻOtua, ko e kātoa honau ngaahi ngafa mo honau fatongia, ko e taumuʻa ki he palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻataʻatā pē. Palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻA e fono, kelesi, mo e kovinānite, ko honau tatauʻanga pe ko honau ʻiunioni, ko e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Kapau te u lau atu e tohi ko ia ʻa Teutalōnome vahe 4 veesi 13. Pehē he tohi ʻa Teutalōnome vahe 4 veesi 13. Pea naʻa ne fakapapau kiate kimoutolu ʻene fuakava. Naʻa ne fakapapau kiate kimoutolu ʻene fuakava. Talaange ʻe Mōsese ki he kāinga, ʻamanaki ke mou ō ki he fonua talaʻofa, manatuʻi eni. Naʻa ne ʻosi fakapapau atu kiate kimoutolu ʻene fuakava. ʻA ia naʻa ne fekau ko ē ke mou fai. Pea hoko atu leva muʻa pē. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻa ne fekau ke mou fai, ʻio, ko e fekau ʻe 10. ʻE faifekau pea mo toketā. ʻOku ʻi ai e foʻi maama mavahe ia heni ʻoku ne tala mai kia kitautolu, ʻa e felāveʻi heni ʻo e fuakava, pe ko e kovinānite, pea mo e fekau ʻe 10. Tala mai ʻe Mōsese. Ko e fuakava, pe ko e fakapapau, ko e fekau ʻe 10. ʻA ia ko ē naʻe tohi he maka lafalafa ʻe ua. Hanga ʻe Mōsese ʻo fakamahinoʻi lelei ki he kāinga, ʻamanaki ke mou ō ki he fonua talaʻofa, ʻe lahi e ngaahi fakapapau te mou fanongo mo sio ai. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻe kimoutolu ʻa e fakapapau ko eni. Ko e hā e fakapapau ko ia? Pe ko e fuakava ko ia, ko e fekau ʻe 10. Sai. Te u kiʻi lave siʻi atu ki he muʻa, ki he ngaahi veesi kimuʻa. Kimuʻa ko ē ke aʻu ko ē ki he vahe 4 veesi 13, ʻa ia naʻa ku lau atu. Kau kiʻi sio ki he veesi hono 2. Teutalōnome vahe 4 veesi 2 ʻoku pehē: ʻOua naʻa mou fakalahi ki he lea ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu, pea ʻoua naʻa mou fakasiʻisiʻi ia, koeʻuhi ke mou tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa Sihova. Fakahā ʻi he veesi 13. Ko e fuakava, ko e fekau ʻe 10. Ka naʻe tala he veesi hono 2. ʻOua naʻa mou fakalahi, pea ʻoua naʻa mou fakasiʻisiʻi. Mahino ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamou toto pe taha mate. Ke mou hanga ʻo toʻo ha foʻi fekau ʻe taha pea mei he fuakava. Pe te mou hanga ʻo fahiua pe vaeua ha foʻi fekau ai ʻe taha. Tapu ʻaupito ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamou toto ʻe taha mate ki ai. Pehē he veesi hono 5, kuo u akoʻaki kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakamaau pea mo e ngaahi fekau ʻa Sihova, ke mou fai pehē ʻi he fonua ʻa ia ʻoku mou ʻalu ke nofo ai. Ko e ʻuhinga ia, sio, ko hoʻomou ō ko ena ki he fonua ko ē, ki he fonua talaʻofa, ke mou ō pē ʻo fai e meʻa tatau pē. He ko e hā hono ʻuhinga? He ko hoʻomou poto ia. Ka mo hoʻomou ʻiloʻanga ia ʻi he ngaahi ʻaho, ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e kakai ʻo e puleʻanga kehe. Sai, talaange ʻe Mōsese, kapau te mou fai kakato ki he fekau, ʻoua toe fakasiʻisiʻi, ʻoua toe fakalahi, ka mou fai kakato ki he fekau ʻe 10, ko e meʻa te mou poto ai. Mahuʻinga ia. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, kapau ʻe ʻikai ke mou fai e fekau ʻe 10, ko e meʻa te mou vale ai. Te mou vale kapau ʻe ʻikai ke mou fai ʻa e fekau ʻe 10, pe te mou fakalahi, pe mou fakasiʻisiʻi. Kapau te ke ʻomi ia ʻo sio ki ai he ʻaho ni, ʻe ongo tangata, ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, he fungavaka, pea mo e community ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Kapau ʻoku tau fai kakato ki he fekau ʻe 10, ʻoku tau poto ai pea ʻilo he kakai, ko e kakai poto kitautolu. Kapau leva ʻoku ʻikai ke tau fai kakato ki he fekau ʻe 10, ko e kau vale kitautolu. Fakatatau ki he folofola. Ko ia, ʻo nau pehē, ko e moʻoni, ko e puleʻanga lahi na ʻa e kakai kotoa pē, kakai poto mo faʻa ʻilo. Soange? Kapau te mou fai ki ai, kakai poto kimoutolu, mo kakai ʻilo. Mahuʻinga ia kia tautolu, he faʻahinga ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ko e hā e faitatauʻanga e kau tama ko eni. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau hanga ʻo ngāueʻaki e tohi ʻa Loma vahe 6 veesi 14. ʻOku tau ʻi he malumalu ʻo e kelesi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau kei ʻi he malumalu ʻo e fono. ʻE ongo tangata, te u kiʻi fakamamafaʻi atu eni. Ko e kelesi, ʻoku ʻikai ko ha laiseni ia, pe ko ha pasipoti ia, ke ke hanga ai koe ʻo tāmoloki ʻaki e fono, pe ko e kovinānite. ʻIkai. Naʻe haʻi ʻe he ʻOtua, ko e foʻi paini ia, pe ko e foʻi noʻo ia, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo haʻi pea mei he kamataʻanga, pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne lava ke ne vete e foʻi haʻi ko ia. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia. Pea ʻoku ne hanga ʻo tala mai kia kitautolu, ko e kelesi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea ko ʻetau respond, pe ko ʻetau tali ki he kelesi ko ia, ʻoku tau tauhi ai ʻa ʻene fono. Tala mai ʻa Sione vahe 14, veesi 15. Ko ia ʻoku ʻofa kiate au, ʻoku ne fai ʻeku ngaahi fekau. Ka te ʻai pē ki he Sione vahe 15, veesi 14, tala mai, ko ia ʻoku ne fai ʻeku ngaahi fekau, hoko kinautolu ko hoku ngaahi friend, ko hoku ngaahi kaumeʻa. Pea ʻi heʻene pehē, tau sio leva ki ai, ʻe lele pē foʻi haʻi ia ko ia mei he ʻaho ni ki he taʻengata. Kau ngata atu ai. Mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau ʻUhila, e fakamaama, fekauʻaki pea mo e haʻi ʻo e fono kelesi, kae ʻumaʻā e kovinānite. Faifekau Fine, fakamolemole, ʻoku totonu nai ke ʻi ai ha fono, ha lao, ha fekau, ʻi he taimi ʻoku tauhi ai hotau vā pea mo ha tokotaha kehe? Mālō ʻaupito e fehuʻi pea ʻoku ou tui pē ko e meʻa mahuʻinga ia. He tau vakai ki he fono pe ko e lao, pea mo e tauhi ʻo e vā. Naʻe ʻi ai foki ʻa e fuakava pea mo e kovinānite, ko e fakapapau ʻa e ʻOtua ia pea mo hono kakai ko ʻIsileli. Pea ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia mo e ngaahi lao, ne mahuʻinga ia ke nau tauhi, ko e ʻuhinga kae maʻumaʻuluta honau vā pea mo e ʻOtua. Pea ʻe hoko tatau pē ia kiate kitautolu ʻi hotau vā pea mo hotau kaungā fononga pea mo e niʻihi kehe. Tau pehē pē, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku te vāofi mo ia pe ʻoku te ʻofa lahi ai. Tau pehē pē heni ko hoto uaifi pe ko e husepāniti. ʻOku fiemaʻu ia ʻa e vā ia ko ia ke maʻumaʻuluta. Kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi lao pea mo ha ngaahi tuʻutuʻuni ke haʻi ʻaki ʻa e vā ko ia. Tau pehē pē kapau ʻoku te ʻofa kita ʻi hoto hoa. Ka ʻoku te faʻiteliha pē kita ia heʻete meʻa ʻoku fai, ʻete feituʻu ʻoku te ʻalu ki ai mo ʻete ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai. Kapau ʻoku pehē, he ʻikai ke maʻumaʻuluta ʻa e vāofi ko ia, pau pē ke ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni pe ko e lao. ʻA ia he tau ʻiloʻi mei he mali, tala mai, te ke sītuʻa pea mei he fefine kotoa pē, te ke tauhi e moʻui lelei mo e mahamahaki. Pea kapau he ʻikai ke ʻi ai e ngaahi lao ko eni mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni kae muʻomuʻa ai ʻa e ʻofa, he ʻikai ke tupulaki ʻa e nofo ia ʻa kitautolu, pea mo e niʻihi kehe, mo hoto fāmili, pea mo hoto uaifi, mo e husepāniti. ʻOku fiemaʻu ia ke ʻi ai ha ngaahi lao ke tau muimui ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia, hangē pē ko e lave ʻa e faifekau ʻanenai. ʻO hangē pē ko e ʻOtua, tala mai ʻe Sīsū, kapau pē ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fiemaʻu ia ke ke fai ʻeku ngaahi fekau. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke ʻi ai e ngaahi lao ia ʻo ʻetau vā pea mo e niʻihi kehe ke maʻumaʻuluta ai ʻetau nofo. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e vā ia ko ia, ka ʻoku fiemaʻu ko ha faʻahinga meʻa pē ke tau muimui, ka ko e vā ko ē ʻe haʻu ia mei loto ʻi he ʻofa ko ē ʻoku tau maʻu. Pea ʻi ai leva e ngaahi tuʻutuʻuni te tau hanga ʻo tauhi ki ai, ke maʻumaʻuluta ai e vāofi ʻo e feʻofoʻofani, ʻo e fononga fakapilikimi ʻoku tau fai. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau. ʻOku tui ʻoku māʻopoʻopo ʻaupito e ʻaho ko ia hono talangaʻi. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko, ʻaho Tūsite. Law within the covenant. Law within the covenant. Faifekau ʻUhila, fakamolemole. Naʻe ʻosi kamata pē ʻanenai, ka ke hoko atu. Veteki ange ʻa e fono, feka, ke mahino. Pea ko e hā ʻa e ʻuhinga naʻe lahi pehē ai ʻa e ngaahi fekau naʻe fiemaʻu ke tauhi ʻe ʻIsileli ʻi he toafa. Mālō ʻaupito toketā. Ko e fakakaukau, pea mo e fehuʻi, pea mo e ʻulu e ʻaho ko eni, tala mai, ko e fono ʻi he kovinānite. ʻA ia ko e foʻi siakale ʻi tuʻa ko e kovinānite, pea ko e foʻi siakale ʻi loto ko e fono ia. ʻA ia leva ko hono fehuʻi ʻe taha, ko e hā e meʻa ʻa e kiʻi foʻi siakale fōsiʻi ʻoku fai holo ʻi he foʻi siakale fōlahi. Hangē ko ia naʻe lave ki ai e faifekau. Hangē ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaliʻali mai ha foʻi siakale ʻoku ʻi ai hano ʻātakai. Pea tau pehē pē ko ha ʻasipi. ʻOku e fanga sipi ʻoku nau ʻi loto, pea naʻe faʻu leva e ʻā ke nau nofo maʻu pē ʻi loto he foʻi loto ʻā pē ko ia. ʻA ia ko e fakakaukau ia ne talanoa ki ai ʻa Faifekau Fine. Naʻe faʻu e foʻi ʻā ko ia, pe ko e ngaahi tuʻutuʻuni mo e fono ko ia, ke nofo maʻu pē ʻa e fanga sipi ʻi loto. Ko e taumuʻa pea mo e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai kia kitautolu e fatongia ʻo e fono ʻi he kovinānite. Ka naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fai ʻene fakatotolo. Ia pehē, ko e Jewish tradition, eh? Pe ko e ʻulungaanga, pe ko e Tonga ko e moʻui ko ē, kau Siu pea mei he tohi ko ē ʻe nima ʻa Mōsese heʻene fakatotolo pehē, naʻe aʻu ʻo 613 e ngaahi lao ko ē ʻa Mōsese. ʻI ai e ngaahi lao ē naʻe hangē ʻoku nekativi. ʻO hanga ʻene fakakaukau, ko e lao ia ʻe 365. Pea pehē ke ʻi ai e positivi leva ʻe 248. Ka ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni mo e ngaahi fono ko eni, naʻe ʻoange ki he fānau ʻIsileli ʻi Sainai, he koeʻuhi naʻa nau nofo pōpula ʻi ʻIsipite. Ka ko ʻenau nofo ko ē ʻi ʻIsipite, nau nofo pōpula, naʻe ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi meʻa kehekehe naʻe hoko ʻi ʻIsipite. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kinautolu pea mei ʻIsipite ki he toafa. Naʻe ʻi ai e tuʻunga kehe naʻa nau ʻi ai kimuʻa, ka ko e feinga eni ʻa e ʻOtua ke fakafoki mai kinautolu. He koeʻuhi ko ʻene palōmesi ia ko ena kia ʻEpalahame, te u fili kimoutolu ke mou hoko ko e kakai ʻofeina, ke tau feʻofaʻaki, ke tau feohi, ke tau vāofi, mo tau fengāueʻaki. Pea ko e ʻuhinga naʻe ʻoange ai e ngaahi fono ko eni kiate kinautolu ʻi he kovinānite, ʻa ē ko e kovinānite ʻi tuʻa pea fono ʻi loto, ko e fono, ko ha ngaahi tuʻutuʻuni, fekauʻaki pea mo ʻenau kau taulaʻeiki. Naʻe ʻoange ai e fatongia, pea mo e tuʻunga, pea mo e teunga e kau taulaʻeiki. Ko ʻenau feilaulau naʻe ʻi ai hono tuʻutuʻuni. Fekauʻaki mo e ngaahi monumanu, pea mo e taimi. Pea ko e ʻuhinga naʻe lahi pehē ai. Ko e ngaahi kātoanga ke nau fai, ko hono fakamanatu ʻo e meʻa ko ē, mo e, mo e, mo e, mo hono taimi, mo e ngaahi ʻuhinga. Aʻu ki he ngaahi tuʻutuʻuni, aʻu ki he temipale, hono tuʻunga pea mo e meʻa ke faʻu ʻaki e temipale, pea mo e ngaahi fatongia kehekehe. Ko e ʻuhinga naʻe lahi ai e fanga fono ʻi loto he kovinānite ko ē naʻe fai, ko ha meʻa ke ne hanga tataki ʻaki kinautolu. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi ʻuhinga ʻe nima ʻoku ou sio ki ai. ʻE Teutalōnome vahe 10 veesi 13, ne tala mai ai kiate kitautolu naʻe ʻoange ʻa e fono ko ha meʻa ke maʻu ai haʻanau lelei, ke nau lelei ai. Ko e tāpuaki ai, kapau te nau fai e fono. ʻIkai ke ngata ai ʻa Teutalōnome vahe 5 veesi 29, ʻoku ʻomi e fono ke fakahaaʻi mai ai ʻa e ʻofa pea mo e mafu pea mo e loto ʻo e ʻOtua, fekauʻaki pea mo hono kakai. ʻUhinga hono ua naʻe ʻomi ke fakahaaʻi ai kiate kinautolu ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Naʻa mou ʻi ʻIsipite naʻe lahi e fanga kiʻi ʻotua naʻa mou sio ai, pea naʻa mou tauhi mo lotu ki ai. Ka ko eni kuo mou ō mai eni ki Sainai, ʻoatu e fono ke mou ʻilo ko e ʻOtua eni naʻa ne hanga fakatauʻatāinaʻi kimoutolu. Ko e ʻOtua eni totonu ke mou feohi mo ia, totonu eni ke mou lotu mo tauhi ki ai. ʻUhinga hono tolu, naʻe ʻomi e fono ke fakamavaheʻi kinautolu, ke nau fakahaaʻi ʻa e ʻOtua ki māmani. Fonua ko ē ʻa e meʻa ke nau ō ki ai ki Kēnani. Pea mo e ngaahi fonua ko ē he tafaʻaki ko ē, ko e fonua e talaʻofa. Naʻe taumuʻa e ʻOtua ke ʻoatu e fono ke nau tauhi, pea ko e taimi te nau ō ai ki he ngaahi fonua ko Kēnani, pea nau muimui ai, pea sio mai leva ʻa e ngaahi fonua kehe, ke nau tauhi fono, pea nau fakafehuʻia leva ʻa e meʻa ʻoku nau fai, mo e hā hono ʻuhinga, pea nau talanoa, ʻo, ko e ʻOtua ko ē naʻa ne hanga fakahaofi kimautolu. Ko ia naʻa ne ʻomai e fono ko eni ke mau muimui ki ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻuhinga hono fā, naʻe ʻomi e fono ke fakahaaʻi ʻa e fiemaʻu vivili ko ē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ki he fakamoʻui. ʻA taha eni ke lave ki ai e ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma vahe 3 veesi 20, pehē ʻe he ʻaposetolo. Ko e fono ʻoku ʻiloʻi ai e angahala. Ko e fono ʻoku ʻilo e meʻa ko ē ʻoku hala. Pea pehē ʻe he ʻaposetolo he vahe 7 veesi 7. Kapau naʻe ʻikai ke u ʻilo e fono, naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au e angahala. Manatuʻi ko e fono ia naʻe ʻoange kiate kinautolu ʻi he loto he siakale kovinānite, ke nau ʻiloʻi ai e meʻa ʻoku totonu ke nau fai, meʻa ʻoku totonu mo e meʻa ʻoku hala. Naʻe aʻu mai ki Loma vahe 8 veesi 3 mo e 4, naʻe pehē ʻe he ʻaposetolo, naʻe fai ʻe he ʻOtua e meʻa ni, ʻa ʻene ʻomi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo fakakakato e fono. He naʻe ʻikai ke ʻuhinga e fono ē ko ha ke maʻu ai honau fakamoʻui. Ka naʻe ʻuhinga ʻo hangē ʻa e fono ke tataki ai kinautolu ki he fakamoʻui. ʻA ia ʻoku hā ʻia Kalētia vahe 3 veesi 24, naʻe ʻai e fono ke tataki ʻa kinautolu kia Kalaisi. ʻA ia, ko e fono, ko e hangē ha foʻi maama tataki pē, maama huluhulu, maama ke ne ʻave kinautolu mei he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, ki ha toe tuʻunga ʻoku toe lelei ange. Mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau Sēkope, fakamatala mahuʻinga mālie ʻaupito ʻaupito, pea mahino. ʻE Faifekau Fine, kātaki hoko atu. Sio ange ki he ngaahi taputapu ʻa e fungavaka ʻoku ta kau atu ki ai, pea mo e ngaahi fekau ʻoku fiemaʻu ke ta tauhi. ʻOku anga fēfē ʻa ʻeta fakafeangai totonu, pe founga totonu, ʻoku fiemaʻu ke mahino ai ʻa e ngaahi lao mo e fono ʻoku ta tauhi? Mālō ʻaupito Toketā e fehuʻi faingataʻa. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia he fehuʻi pea mo e ngaahi fakataputapu ʻa e fungavaka ʻoku tau kau ki ai, ʻa ia ko e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau ʻilo foki ʻi he folofola, ne lave mai ki ai ʻa Faifekau Sēkope, ʻi he ngaahi lao ʻoku ʻomai ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe lave ki ai Faifekau ki he feilaulau mo e ngaahi tuʻutuʻuni kehekehe ko ia. ʻA ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia naʻe tuhu kia Sīsū Kalaisi. Pea taimi naʻe pekia ai ʻa Sīsū he kolosi naʻe ʻosi e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fono ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Naʻe ʻomi ia ʻe he ʻOtua ko e tuʻutuʻuni ia ke moʻui lelei ai hotau sino. Pea naʻe folofola e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, talaange, kapau te mou talangofua ki he ngaahi meʻa ko ē te u hanga ʻo fakahā kiate kimoutolu, heʻikai ke mou puke moutolu he ngaahi mahaki ko ē naʻe puke ai e kakai ko ē ʻi ʻIsipite. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻo e moʻui lelei ʻoku ʻomai ʻe he folofola ki he ʻOtua ko ē naʻa ne fakatupu kitautolu, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ngaahi meʻa ke tau kai mo e ngaahi meʻa ke tau inu ke lelei ki hotau sino. ʻOku ʻomai e ngaahi tuʻutuʻuni ia ko ia ko e ngaahi lao, pea ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu ki he moʻui. Pea ko e lao leva mahuʻinga naʻe ʻomai ʻe he faifekau, ʻa e fekau ʻe 10. Ko e folofola ia ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ʻomi ʻa ʻene fono, pea ʻoku mahuʻinga e fono ia ko eni, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kupu ia ʻi he Tohi Tapu, ʻa eni kuo tohi, naʻe tohi ʻe he ʻOtua ʻaki hono toʻukupu. Ko e fekau ʻe 10 pē taha. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tohi ʻaki ia ʻa hono toʻukupu ʻa e fekau 10. Pea ko e fekau 10, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻoku hā ʻia ʻEkisotosi vahe 40. Tuku ia ʻi loto ʻi he puha ʻo e fuakava. Pea ko e toenga ko ē ʻo e ngaahi fono ko ē mo e ngaahi lao ko ē naʻe tuku pē ia ʻi tuʻa ʻi he puha ʻo e fuakava. Pea ko e fekau 10 naʻe lave ki ai e faifekau, naʻe tohi ia ʻi he maka. ʻA ia ko e maka ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tohi ʻaki hono toʻukupu, pea ko e toenga leva ngaahi tuʻutuʻuni ko ē naʻe tohi pē ia ʻi he ngaahi takainga tohi pe ko e ngaahi meʻa naʻe tohi ʻaki. ʻA ē, naʻe tohi ʻe he ʻOtua, tohi ʻe Mōsese. Pea tau hanga leva ʻo mahinoʻi ʻa e ngaahi fono ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fono ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua, pea mo e ngaahi ʻuhinga. Ko e fekau 10 ʻoku mahuʻinga ia ke tau hanga ʻe tautolu ʻo tauhi. ʻOku tala mai he ʻOtua ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke tau fai, ke maluʻi ai hotau vā ʻo tautolu pea mo ia, tala mai ke ʻoua naʻa tau toe maʻu ha ʻotua kehe. Tala mai ke ʻoua te tau ngaohi ha fakatātā, pea tau hū ki ai. Tala mai ke ʻoua te tau takuanoa hono huafa. Pea ko e fekau leva hono fā ʻoku tala mai, manatu ki he ʻaho Sāpate, ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Ko e fekau 10 ia. Pea aʻu leva ki he fekau hono nima, ʻoku tala mai fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē. ʻOua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻOua naʻa ke fakamoʻoni loi pe tukuakiʻi ho kaungāʻapi, pea ʻoua naʻa ke manumanu. Ko e fekau ʻe 10, ko e lao ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke maluʻi ʻaki hotau vā ʻo kitautolu, pea mo ia, mo e ʻOtua, maluʻi hotau vā mo e niʻihi kehe. Pea kapau ʻe tauhi ʻe he taha kotoa pē ʻa e fekau 10, ʻe fiefia e taha kotoa pē, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe mole, ʻikai ke toe ʻalu ha taha mo ha uaifi pe ko ha husepāniti ha taha. ʻA ia ko e kapau te tau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene fono, ʻe hoko ʻa māmani ia ko e feituʻu fakafiefia mo lelei ke tau nofo ai. Ka ko e palopalema naʻe tauhi, feinga ʻIsileli ia ke nau tauhi e fono ke nau moʻui ai. Talamai he tohi ʻa Loma vahe 9 veesi 32, ko e hā naʻe pehē ai? Koeʻuhi naʻe ʻikai ha tui, ka ko e ngāue pē he naʻa nau tūkia ʻi he makatūkiaʻanga ko ia. Fehālaaki ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke fehālaaki ʻenau tauhi ʻenautolu ia e fekau 10. Ka ko e ʻuhinga, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku talamai kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻeku ngaahi fekau, ko e fehālaaki, naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu ia kia Sīsū. ʻIkai ke nau tui ki he ʻEiki, he ʻoku tau hao ʻi he tui, ʻikai ʻi he tauhi e fono. Ka ko e taimi ʻoku tau tui pīkitai ai ki he ʻOtua, ʻe ʻotomētiki ʻetau tauhi ʻe tautolu e fono. ʻE muimui mai ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne talamai ʻoku tui ki he ʻOtua ka ʻoku talangataʻa ia ki he fekau ʻe 10, ki he fono ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ke ʻofa ia ki he ʻOtua mo tui ki ai. Mālō ʻaupito, Toketā. Mālō ʻaupito, ongo faifekau. ʻE tali fehuʻi, pea kuo māʻopoʻopo ʻaupito e ʻaho ko ia. ʻE hoko ki he ʻaho hono hoko, ʻaho Pulelulu eni. The stability of God's law. The stability of God's law. Faifekau ʻUhila, fakamolemole ke talanoa mai muʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku hanga ʻe he fono ʻo fakahinohino kitaua ki ai, felāveʻi pea mo e ʻOtua ʻoku ta tauhi ki ai? Mālie ʻaupito, Toketā, e foʻi fakakaukau he ʻoku fuʻu loloto fau. Fuʻu loloto fau e kaveinga e ʻaho ko eni, ʻene pehē stability e God's law. Pe ko e tuʻumaʻu ʻa e maʻuea ʻa e fono ʻa Sihova. Ē? ʻE talanoa ʻa Sīsū, ʻene ngāueʻaki ʻa e fakatātā, tangata ʻa e poto, langa hono fale he maka. ʻIa, ka tō mai ʻuha pea mo e afā, ʻe tuʻumaʻu pē fale ʻa ko eni. Ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai ke poto, ʻoku langa hono fale ʻana he ʻoneʻone. Pea ko ʻene tō mai pē ʻa e afā mo e ʻuha mo e matangi mo e ngaahi faingataʻa, ko e holafa ia e kiʻi fakapalepale ko ia. Ē. ʻA ia ko e kaveinga e fakakaukau naʻe ʻi he ʻatamai pea mo e fakahinohino ʻa Sīsū, ko e tokotaha ʻoku langa ʻene moʻui ʻi he folofola. Ko e tokotaha ʻoku ne muimui ki he ngaahi tuʻutuʻuni, pea mo e ngaahi fakahinohino, pea mo e fono ʻa Sihova, ko e tokotaha ia ʻoku ne langa hono fale ʻi he maka. Hoko mai e ngaahi faingataʻa, manatuʻi ko e kaveinga ko e the stability of the law, of God's law, ko e tuʻumaʻu. ʻA ia, kapau te tau tauhi pē tautolu ki he fono ʻa Sihova, ʻoku mahino he ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ʻe te ne lava ʻo mauea, pe te ne hanga holoki ʻa ʻetau moʻui fakalaumālie kapau ʻoku tau tauhi ʻene fono. ʻOku tala mai, koeʻuhi ʻoku tala mai ʻe he fono ia fekauʻaki pea mo e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e fono, ʻOtua ʻo e kelesi, pea mo e ʻOtua ʻo e fuakava, kātokātoa ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni, ʻoku fālute kātoa kinautolu honau ʻiunioni ko ʻofa. ʻA ia ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, pea ko e ʻuhinga naʻa ne ʻomai ai ʻa e fono, pea mo e kelesi, pea mo e fuakava, ko e kovinānite, koeʻuhi pē ko ʻene ʻofa mai. Pea kapau leva ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua, kuo pau pē ke tau nofo maʻu heʻene fono. He ko e meʻa te tau stable ai, ko e meʻa te tau tuʻu maʻu ai pē, ko ʻetau tauhi ʻene fono hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOmi he lēsoni e fakakaukau ke tau sio ki ai ki he tohi ko ia ʻa Malakai vahe 3 veesi 6. ʻOku ne tala mai ai, he ko au ko Sihova, ʻoku ʻikai te u liliu. Stability of God's law. ʻOku tuʻu maʻu pē ia. Kapau naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e fekau ʻe 10, ko ʻene fekau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne lava ke ne hanga liliu, pe ʻoku ʻikai ha taha ke ne totonu ke ne toe hanga ueʻi ʻa e fono ko ia ʻa Sihova. He ko e tala mai Hepelū vahe 13 veesi 8. Tala mai ʻe Sīsū, ʻoku ou tatau pē au he ʻaneafi, pea ʻoku ou tatau ai pē ʻaho ni, pea ʻoku kei teitei tatau ai pē ʻapongipongi. Ko ʻeku fono ʻi he ʻaneafi, kei tuʻu maʻu pē. Fono he ʻaho ni, kei tuʻu maʻu pē. Ko ʻeku fono ʻapongipongi, ʻe kei tuʻu maʻu pē. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha liliu. Kapau naʻe liliu ʻene fono, mahino leva, ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku feliliuaki. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku tautolu pē ʻoku feliliuaki. ʻOku tau fetōkaki kakai holo e taonga ʻetau moʻui. Ka ʻoku ʻomi leva kitautolu ai ʻi he fakakaukau ʻe ua ko eni, fakamoʻoni mai ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 17, pehē mai ʻe Sēmisi, he ko e ngaahi foaki lelei kotoa pē, ko e foaki haohaoa kotoa pē, ʻoku mei ʻolunga ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ha fetoʻoaki, pe ko e ʻata ʻo e feliliuaki. Mālie fau e hanga ʻe Sēmisi ʻo ʻomi e foʻi fakakaukau ko eni ke kei fakamahino mai kia kitautolu, ko e foaki kotoa pē, ko e foaki ia pē mei ʻolunga. Foaki ia ʻoku lelei, foaki ia ʻoku haohaoa, ko e foaki ia ʻa e ʻOtua ʻoku maʻa mo moʻoni, maʻa māʻoniʻoni ʻaupito, ʻaupito. ʻEne fili, ʻene ngāue, ʻene faʻu lao, ʻene fakahoko lao, mo ʻene tauhi lao, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tatau pea mo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fetoʻoaki. Ko tautolu faʻahinga tangata, ʻoku tau fetoʻoaki, tau nusi holo ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻikai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻOtua ia, ʻe ʻikai ke feliliuaki, ʻoku tuʻu maʻu pē ʻOtua ko ē ʻaneafi, mo e ʻOtua ko ē ʻaho ni, ʻOtua ʻapongipongi, ko e ʻOtua pē ia ʻoku tau lotu pea mo tauhi ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito e faifekau Sēkope, e fakamatala mahino ʻaupito, ko e pē ke ʻi ai ha tānaki ki ai. Hoko atu kiate koe faifekau Fini, fakamolemole. Naʻe ʻosi talanoa pē ai ʻanenai. Ke hoko atu pē. Kapau ʻoku ʻikai ke lava e fono ʻo fakamoʻui kitaua mei he angahala, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakakau ai ʻa e fono kovinānite? Mālō, Toketā. Ko e ngaahi fakamatala kuo tau fanongoa mei he faifekau Sēkope. Ne ʻosi ʻomi ʻa e tali e konga ʻo e fehuʻi ko eni, ne tala mai ʻoku ʻikai hanga ʻe he fono ia ʻo fakamoʻui kitautolu mei he angahala. Ka ʻoku ne fakahā mai kiate kitautolu ʻa e angahala. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ʻilo ai e angahala, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻave kitautolu ke tau fekumi ki he moʻui ʻa ia ʻe maʻu ʻia Sīsū Kalaisi. Tala mai ʻia Loma vahe 6 veesi 23. ʻA ia ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ʻa e fakamoʻui mei he angahala, tau fai angahala kotoa pē, ka ʻoku maʻu e moʻui ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻEiki. Pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu ʻa e fono ʻoku ʻikai ko ia ia ʻoku ne fai hotau fakamoʻui. Ka ko ia ʻoku ne hanga ʻave kitautolu ki he fakamoʻui, kia Sīsū. Pea ko e fono, ʻoku ne hanga ʻo maluʻi hotau vā pea mo e ʻOtua. Hanga ʻe he fono ʻo tala mai ʻa e ngaahi mei he fekau ʻuluaki ki he fā, ʻoku ne maluʻi hotau vā mo e ʻOtua, ke tau vāofi mo ia, ke tau lotu taha pē kiate ia, pea tau tauhi hono ʻaho māʻoniʻoni naʻa ne fakatupu ʻi he kamataʻanga. Pea ko e 5 leva ki he 10, ʻoku ne hanga tauhi hotau vā pea mo hotau kaungā fononga ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai. ʻi he maama ko eni. Ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e tuʻunga ʻo e ʻulungaanga kuo faʻu ʻe he ʻOtua ke moʻui ʻaki ʻe heʻene fānau ʻa ʻene fekau ki heʻenau fiefia mo e lelei. Ne maluʻi ʻaki ʻa ʻIsileli mei hono ʻomi e ngaahi poto fakaetangata ke hoko ko ʻenau founga moʻui ia. Ne hoko ia, pea ʻoku kei hoko ko e taumuʻa ia ʻo e kovinānite pe ko e fuakava, ke ʻomai e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ʻaloʻofa liliu moʻui ʻa e ʻOtua, ke fenāpasi pea mo hono finangalo, pea mo hono ʻulungaanga. Fiemaʻu ia ke tau, ʻo e ʻuhinga e fono, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kitautolu ke tau fenāpasi pea mo e ʻulungaanga, pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kitautolu ki he feohi lelei mo hotau kaungā fononga, feohi lelei pea mo e ʻOtua. Kae mahino pē ʻoku tau maʻu ʻa e moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ʻi he tui, ʻikai ʻi he tauhi ʻo e fono. Ka ko e taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa Sīsū, taimi ʻoku tau ʻofa ai kia Sīsū, ʻoku ʻotomētiki pē ʻetau tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau. Lahi ʻa e ngaahi lotu fakakalisitiane ʻi he maama ko eni, pea te u pehē ʻoku lahi hake he peseti ʻe 90 ʻo e lotu fakakalisitiane ʻo e maama ko eni ʻoku nau hanga ʻo claim ʻoku nau tauhi e fekau 10. Ka ko hono moʻoni, ko e lahi taha ʻoku nau tauhi e fekau ʻe hiva, kae liʻaki e fekau hono fā, ʻa e manatu ki he ʻaho Sāpate ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻE ongo faifekau, ko hoʻomo fakamatala, ko e fakakaukau he taimi ni ki he fono, ko e ke toe fakakavenga ia. Ko e koloa e fono. ʻE ʻosi e fakamatala ko eni. Mālō ʻaupito. Tau ʻalu leva ki he ʻaho fakaʻosi. If, kapau. Faifekau Sekope, fakamolemole. Talanoa ange ki he felāveʻi ʻa e talangofua pea mo e tauhi ʻo e kovinānite. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Toketā. Ko e foʻi kaveinga eni ʻoku loloto ʻaupito. Koeʻuhi ko e if ko eni. Ko e kapau ko eni. Naʻe tupunga ai ʻa e faʻahinga tauhi lao pea mo e tauhi fono mavahe ko ia ʻa e kau Fālesi. He koeʻuhi naʻa nau pehē if, kapau te u fai ʻa e foʻi ngāue ko ē, te u maʻu ai ʻa e meʻa ko ē. Ko hono moʻoni ʻona ia naʻe pehē ʻa hono ʻomi, ʻa e if ko eni pe kapau ko ē naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua. Kapau te ke fai ē, te ke maʻu ē. Ka naʻe hanga he kau Fālesi ʻo fakaʻuhingaʻi hala ʻa e foʻi kapau ko eni pe ko e if ko eni, ko ʻenau fai ē, te nau maʻu ai ʻa e fakamoʻui. Ko e meʻa te na nofo ko ē ʻenau fakakaukau. Kapau te u fai e foʻi ngāue ko eni, kapau te u tauhi e fono, kapau te u talangofua ki he fono, te u maʻu ai hoku fakamoʻui. ʻA ia, te nau ngāueʻi, hangē nau pehē, nau ngāueʻi leva ʻa e fakamoʻui. Ka ko e taimi ʻoku hū mai ai e kelesi, tala mai pē ʻe Paula ʻia ʻEfesō vahe 2, veesi 8 ki he veesi 10. Ko e kelesi, ko e meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua, telia naʻa ko ha ngāue ka tau pōlepole ai. Pea ko e if ko eni ʻoku ʻomi ʻia Sēnesi vahe 26 veesi 4 ki he veesi 5. Naʻe toe fakamanatu heni kia ʻAisake ʻa e palōmesi ko ē naʻe ʻange kia ʻEpalahame. Naʻe talaange kia ʻAisake he vahe 26 ko Sēnesi. Te u fakatokolahi ho hako, ʻo hangē ko e fetuʻu ʻo e langi, pea ʻe monūʻia ʻa māmani ho hako. Ē? So, ange. Te u fakatokolahi ho hako ke hangē ko e fetuʻu ʻo e langi, pea ʻe monūʻia ʻa māmani ho hako, koeʻuhi naʻe talangofua ʻa ʻĒpalahame ki hoku leʻo, mo tauhi ʻeku ngaahi fekau pea mo e tuʻutuʻuni. Hangē ʻoku ongo mai, kapau naʻe talangataʻa ʻa ʻĒpalahame ki he leʻo pea mo e fono pea mo e tuʻutuʻuni ko ē ʻa Sihova, heʻikai ke maʻu ʻe māmani ia ʻa e monūʻia. Ka ko e foʻi if ia naʻe ʻange ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻĒpalahame, if, kapau te ke fakaongo ki hoku leʻo pea tauhi ʻeku tuʻutuʻuni, ʻe monūʻia ʻa māmani ʻiate koe pea mo ho hako. Ko e felāveʻi ia e talangofua pea mo e tauhi e fuakava. Ko e talangofua, ko e ola ia ho vā pea mo e ʻOtua. Kapau ko ho vā pea mo e ʻOtua ʻoku lelei, mo sai, pea ke tui, mo falala ho fononga he meʻa mo fakaongo ho telinga ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova, ʻalu mai leva Sihova nofo ho loto, ngaohi ho loto ko e tokotaha foʻou koe, pea ko e talangofua, ʻoku hangē meʻa naʻe faʻa lave ki ai e faifekau fefine, ko e ola ia, talangofua ko e ola ia ʻo e vā ʻo e ʻOtua pea mo kitautolu. Talamai ʻe ʻEkisoto vahe 19 veesi 5. Ko e talangofua te ke hoko ai koe ko e koloa lelei. ʻE ʻIsileli, fakamanatu ʻe Mōsese, kapau te mou talangofua, kapau, if, kapau te mou talangofua ke hoko ko e koloa lelei. Ko e if ia naʻe talaange ko ē ʻe Mōsese ko ē ki he kakai ʻIsileli. Ko e kapau eni, kapau te mou talangofua, te mou hoko ko e koloa lelei. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia hoʻomou talangofua ke mou maʻu ai e salvation. Ko hoʻomou talangofua ʻe hoko ai kimoutolu ko e koloa, mataʻikoloa ʻa e ʻOtua. Puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki, ko e puleʻanga ʻo e kau faifekau, pea mo e fonua māʻoniʻoni. ʻA ia ko e ngaahi talaʻofa ko ē, pea mo e ngaahi reward ko ē, ʻoku ʻomi ko ē ʻi he fuakava, ko e ola ia ʻo e relationship pe te tauhi ko ē pea mo. He ko e ʻelito ia ʻo e lēsoni ko eni, ko honau ʻiunioni, ʻiunisoni ngaahi kātoa e fakakaukau ko eni, ko e feinga ʻa e ʻOtua ke tauhi hono vā, pe ko ʻene feohi, pea mo hono kakai. Ko e talangofua, ko e ola ia ʻo e tauhi vā pea mo e ʻOtua. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau ʻUhila, fakamatala mahino ʻaupito ʻaupito. Faifekau fefine, kātaki. Talanoa ange ki he felāveʻi ʻa e talangofua pea mo e tāpuaki ʻa Sihova. Meʻa ni ʻoku moʻoni ʻa e prosperity gospel. Ko e formula ki he tuʻumālie, ko e faitotonu ki he ngaahi fono, kae hanga ʻe Sihova ʻo tāpuakiʻi ʻetau ngaahi feleoko. Mālō ʻaupito, Toketā, ʻa e fehuʻi. Pea tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e veesi ʻoku ʻomi ʻi heʻetau lēsoni, Teutalōnome vahe 5, veesi 33, pehē ʻe he folofola, te mou ʻalu ʻi he ngaahi hala kotoa pē, ʻa ia kuo fekau ʻe Sihova ko homou ʻOtua kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke mou moʻui, pea moʻui lelei, pea ke mou fakatolonga homou ngaahi ʻaho ʻi he fonua te mou maʻu. Ko e folofola eni ia naʻe ʻoange ia ki he fānau ʻIsileli. Pea naʻe ʻi ai pē ʻenau tafaʻaki ʻi he kovinānite pe ko e fakapapau, pe ko e fuakava ko ē naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua. Naʻe fiemaʻu ʻa ʻIsileli ia ke nau ʻalu he ngaahi hala ko ē ʻo Sihova. Pea kapau te nau ʻalu he ngaahi hala ko ia, te nau moʻui, te nau moʻui lelei, pea ʻe fakatolonga honau ngaahi ʻaho ʻi he fonua naʻe foaki ʻe Sihova maʻanautolu. Pea ʻoku lahi mo e ngaahi meʻa ia ʻi he folofola ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai, pea ʻoku ʻi ai mo ʻetau tafaʻaki. Kae hoko mai ʻa e meʻa ko ia, talamai ʻe ʻi he fekau hono nima ʻi he fekau 10, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, koeʻuhi ke lōloa ho ngaahi ʻaho ʻi he fonua. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he folofola, ko ʻetau tafaʻaki ʻatautolu ke fai. Kapau te tau fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē, pau pē ke lōloa hotau ngaahi ʻaho ʻi he fonua. Pea ʻoku ou tui pē ko e ʻuhinga ia ʻoku kei lōloa hotau ngaahi ʻaho naʻa tau fakaʻapaʻapa ki heʻetau tamai mo ʻetau faʻē. Pea ʻoku tala mai he folofola ia, ʻi he tohi ʻa Malakai vahe 3. Tala mai kapau te mou ʻomi ʻa e vahe hongofulu pea mo e ngaahi meʻaʻofa, te u hanga fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi ha ngaahi tāpuaki, he ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu te mou lava tauhi ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai mo ʻetau tafaʻaki ke fai, kae hoko mai e ngaahi tāpuaki ko ia. Pea ʻoku ʻi ai mo e tāpuaki ʻomi ʻe he ʻOtua, tala mai kapau te mou tauhi ʻa e Sāpate, te u hanga hiki hake kimoutolu ke mou nofo ʻi he nofoʻa māʻolunga. Ko e ngaahi tafaʻaki eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai fakataha mo ʻene kovinānite kiate kitautolu. Pea ʻoku aʻu pē kiate kitautolu, ʻoku folofola mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ou hanga te u fakamoʻui kimoutolu ʻaki ʻa ʻeku ʻaloʻofa. Pea ʻoku tala mai pē ia ʻia Sione vahe 3 veesi 16. Pea naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani naʻe foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Ko e ʻuhinga ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha kae maʻu ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fai mai ʻa e foaki, ʻomai ʻa e moʻui taʻengata. Pea naʻe pekia ia maʻa māmani kotoa pē. Ka kapau pē heʻikai ke tau tui pīkitai kitautolu ki ai, heʻikai ke tau maʻu ʻe kitautolu ia ʻa e moʻui. Ko e lave atu pē ia ki he fehuʻi pea ʻoku ou tui pē ʻoku lava pē ʻo tali atu ʻa e fehuʻi ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau talangofua pea mo e tāpuaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻomi ʻe Sihova ʻi he taimi ʻoku tau talangofua ai kiate ia. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tāpuaki ia ʻoku ne ʻomai, tau talangataʻa pē kae kei tāpuaki mai pē kiate kitautolu, kei tō pē ʻene ʻuha pea ulo mai pea mo e laʻā kiate kitautolu. Ka ʻoku tau ako ko ē ʻi he lēsoni pea mo e tuʻutuʻuni ki ʻIsileli, naʻe ʻi ai pē ʻa e meʻa naʻe fiemaʻu ke nau fai, kae fakahoko e kovinānite ʻa e ʻOtua pea ne fuakava mo kinautolu. Kapau, hangē ko Noa, kapau naʻe ʻikai langa ʻe Noa ʻa e ʻaʻake, pea kapau naʻe ʻikai ke hū ʻa Noa ki he ʻaʻake, heʻikai ke moʻui ʻa Noa ia. Pau ke mate ia ʻi he lōmaki naʻe tō. Pea ko e lave atu pē ia ki he tafaʻaki ko eni, mālō ʻaupito, Toketā. Mālō ʻaupito Faifekau Fini, ʻoku mahino ʻaupito e talanoa, kimuʻa pē ke ʻoatu ha mo e miniti ʻe ua, ke mo fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni, te u toe lau fakaʻosi atu pē veesi naʻa tau kamata mai ʻaki. Teutalōnome vahe 7 veesi 9, fakalea pehē: Ko ia ke ke ʻilo ko Sihova ko ho ʻOtua. Ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua angatonu, ʻa ia ʻoku ne tauhi ʻa e fuakava mo e ʻaloʻofa mo kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia, pea fai ki heʻene ngaahi fekau, ʻo aʻu atu ki he toʻutangata lauiafe. Faifekau Fini, fakamolemole mai muʻa haʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou ki he lēsoni, kimuʻa ke tau hoko atu ki he Faifekau Sēkope. Ko e fakamāʻopoʻopo nounou pē ki he lēsoni, Toketā, ʻoku ou hanga ʻo ʻomi ʻi he tohi ko ē ʻa Fakahā, ʻa ia ko e tohi fakaʻosi eni ʻo e folofola ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua ʻe hao pea mei he maama ko eni ki he ʻapi ko ē ʻoku ne teuteu, ki hēvani. Ne tohi ʻe Sione ʻi he motu ko Pātimosi, tohi ʻa Fakahā vahe 14 veesi 12. Naʻe pehē ʻe Sione, ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo tui kia Sīsū. Ko e kakai ʻa e ʻOtua te nau hao ki he puleʻanga ʻo e langi. Tala ʻe he folofola pea ko e tohi fakaʻosi eni ʻo e Tohi Tapu. Ko e kakai te nau fai ki he fekau ʻa e ʻOtua, pea mo nau tui kia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Faifekau Hila, kātaki. Toketā pea mo Faifekau, ʻoku ou manatu ke tau foʻi paloveape faka-Tonga ʻoku ui ko e ʻā fakaʻamu mei. Ko e ʻā fakaʻamu mei ko ha tokotaha ʻoku ʻā hake he pongipongi kotoa pē ʻo fakaʻamu pē ke ne kai pē ha foʻi mei. Pe ko hono fakaʻuhinga ko ha tokotaha ʻoku fakaʻamu ki ha meʻa tatau pē he ʻaho kotoa pē. Hangē ko ʻomi fakakaukau e ʻā fakaʻamu mei. Ko e meʻa ia ʻoku te fakaʻamu ki ai he ʻaho kotoa pē he fononga ke fai mo tau aʻu ki hēvani ka tau fiemālie ʻo tau mavahe atu mei he faʻahinga tuʻunga, faʻahinga nofo ʻi māmani ko eni. Ka ko e lea fakaʻosi pea mo e tangata poto, e poto ko Solomone. ʻOku ʻi ai ʻene Palōveape ʻi he lea fakatātā pe ko e Palōveape vahe 6 veesi 3. Pehē ʻe he tangata poto, ko e meʻa kinisi pe ko e uipi. Ko e meʻa kinisi pe ko e uipi ki he hoosi. Ko e meʻa taʻofi ki he ʻasi. Pea ko e meʻa tā ki tuʻa ʻo e vale. Ko e uipi ki he hoosi, ko e meʻa taʻofi ki he ʻasi, ko e meʻa tā ki he tuʻa ʻo e vale, pe ko e taufale, pe ko e fuaʻa papa ki he tuʻa ʻo e vale. Ko e Palōveape ia ʻa e poto ko Solomone. Kapau te u ʻomi e fakakaukau ko ia ke fakaʻosi ʻaki ʻetau vahevahe ʻo e pō ni, te u pehē leva. Ko e kelesi, pea mo e fono, pea mo e fakapapau, pe ko e kovinānite, ko e meʻa pē ia ʻa Sihova ki heʻene palani fai fakamoʻui. Ko ʻene ʻofa kiate koe pea mo au, ʻe ʻikai tuku ʻi ha taimi, ngaahi faʻufaʻu kotoa pē, ke lelei kiate koe, pe lelei kiate au. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kitautolu, ngaahi vahevahe kuo tau fai. Koloa pē kapau naʻe ʻi ai ha mou lēsoni ʻe ako mei he vahevahe kuo fai kau fanongo, fakatauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu. Mālō. Mālō. Kole atu ki he faifekau Fine Teaupa, fakamolemole ka ke fakaʻosi mai ʻetau polokalama ʻaki ha lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau kei fakamālō pē he tauhi mo e tataki ʻoku ke fai kiate kimautolu. Ke maʻu e faingamālie ke mau talatalanoa fekauʻaki pea mo hoʻo folofola māʻoniʻoni. Mau fakamālō ʻi hoʻo kau mo kimautolu, pea ko e mau lotu ia ke kau ʻi he laumālie kotoa pē, ʻoku nau meʻa mai ki he talatalanoa folofola ʻoku mau fai, ke tuku muʻa ke hoko ia ko ha maama, ke huluhulu kimautolu he fononga ʻoku mau fai ʻi taimi ki ʻitāniti. Fai tāpuekina kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻia Sīsū ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e lava ia e polokalama Pakipaki he Lēsoni he uike ni. Fakamālō atu kiate koe Faifekau Steven Teaupa. Fakamālō koe Faifekau Sēkope ʻUhila. Ka mou meʻa, ʻo toki fetaulaki he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu. Mālō.